Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pengurusi masjid, hadir pula bersama kita Al-Ustaz Profesor Dr. Datuk Izhar, para asatiz, para ustaz, alim ulama, insyaallah muslimin muslimat, kita semua yang hadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa tilkal ayyamu nudawiluha, demikianlah hari-hari manusia itu kami pergantikan silih berganti. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Untuk apa Allah buat hari ini saling berganti? Liya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada. Hanya dua saja tujuan Allah. Yang pertama, Allah ingin menguji siapa yang istiqamah dalam iman dan Islam. Dan yang kedua, Allah ingin melihat siapa yang menjadi syuhada. Ahasiban nasu ayutsraku ayyaqulu amanna. Apakah manusia itu menyangka bahwa dia dibiarkan saja, kalau dia berkata amanna, aku beriman, lalu Allah biarkan saja dia begitu? Tidak. Wahum la yuftanun. Imannya itu mestilah diuji. Oleh sebab itu tajuk kita adalah bagaimana sebagai seorang muslim menghadapi cabaran akhir zaman, masa ke depan, apa yang mesti kita buat. Sebab orang-orang sebelum kita sudah melalui zaman ini yang Masya Allah, tabarakallah. Hidup ini sama seperti menanam satu benih di dalam tanah. Kita masukkan satu biji ke dalam tanah, lalu kemudian datang air hujan, biji pun pecah bertunas. Selepas itu dia akan berbatang, bercabang, berputik, berbunga, berbuah. Selepas itu dia pun akan layu, menguning, mati, digantikan pohon yang baru. Dulu datang Nabi Muhammad SAW, bertunas, bercabang, hebat pada masa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Selepas itu lalu kemudian Bani Umayyah, lalu kemudian Bani Umayyah pun hancur. Naik Bani Abbasiyah, habis masa musim menguning, layu, mati Bani Abbasiyah. Muncul pula Salahuddin Al-Ayyubi di Mesir, lalu kemudian tak lama pun hilang. Islam pula pernah berjaya 700 tahun di Andalusia, Europe. Rupanya terlena, lepas itu layu, kuning, mati. Bangkit pula Islam di Turki. Lalu kemudian tahun 1923, 1924 habis. Pernah bangsa Melayu ini menguasai setengah dunia ini, kerajaan Melaka. Lalu kemudian datang Portugis, datang Belanda, datang British, hancur. Nah, kita, apakah kita ingin dengan masa yang hebat sekarang, tiba-tiba nanti pada masa anak cucu kita, kita akan habis, dikalahkan oleh bangsa lain? Tidak. Oleh sebab itu, maka kita mesti menanamkan untuk masa depan ini apa yang perlu kita ajarkan kepada mereka. Yang pertama, keyakinan. Keyakinan itulah yang paling berharga daripada segalanya. Banyak orang-orang ketika dia akan mati, yang ditanamkannya, ditinggalkannya kepada anak cucunya adalah harta. Ma ta'buduna min ba'di, itu yang diajarkan Nabi Yaqub alaihi salam. Sebelum dia mati, yang ditanamkannya kepada anak cucunya adalah keyakinan. Ma ta'buduna min ba'di. Berapa banyak orang yang meninggalkan tanah, lalu kemudian meninggal dunia, dia harapkan anak cucunya akan menjadi tuan tanah. Rupanya selepas dia mati, anak cucunya bukan menjadi tuan tanah, tapi menjadi orang tukang jual tanah. Sebab apa? Sebab tidak meninggalkan keyakinan yang kuat. Makanya
pesan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, al-ilmu yahrusuka wal malu anta tahrusuhu. Kalau kau tinggalkan harta, maka anak cucumu akan sibuk menjaga harta. Tapi kalau kau tinggalkan ilmu, maka ilmu itu yang akan menjaga dia terselamat, dan harta itu akan datang bersimpuh kepada dia. Kalau kau tinggalkan keyakinan tentang akhirat, dia akan memperjuangkan agama Allah. Maka kalau kau tinggalkan dunia, sibuk dia mencari makan, sibuk dia berniaga, sibuk dia dengan yang lain, lupa akhirat. Tapi kalau kau tinggalkan keyakinan bahawa dunia ini hanya jambatan menuju akhirat, maka dia akan sibuk mencari akhirat. Dunia itu akan bersimpuh di bawah tapak kakinya. Keyakinan inilah yang mesti kita tinggalkan, bahawa dunia ini sementara, bahawa dia mesti mencari dunia hanya setakat bekal saja. Maka kalau Allah bukakan kepada dia dunia, dia tidak akan lupa, dia tidak akan lalai. Kata Nabi SAW, yang aku khawatirkan di akhir zaman nanti bukan kamu menjadi kafir. Aku tak khawatir kamu menjadi kafir. Berapa banyak church, tempat ibadah yang dibina. Saya semalam di Pahang, sebelumnya di Melaka, banyak saya tengok. Ada St. Paul Church yang dibina oleh penjajah, ada yang dibina oleh British, ada yang dibina oleh Belanda, ada yang dibina oleh Portugis. Beberapa ustaz yang ikut berkeliling bertanya ke saya, apa kesan ustaz menengok ini? Kata saya, peninggalan penjajahan jauh lebih nyata nampak di sini daripada di tempat lain. Kalau boleh saya bertanya balik, ya, ada tak orang Melayu yang menjadi Kristian? Rasa-rasanya tak ada, ustaz. Cuba tengok bunyi ayatnya. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mereka tidak akan puas, mereka tidak akan puas hati hingga kamu mengikuti. Bukan Allah katakan dinahum. Kalau dinahum, kamu merubah agama kamu. Agama tak berubah, tapi cara hidup berubah. Millatahum, cara hidup, cara makan, cara menikah, cara berniaga, cara mengatur tadbir negara, cara. Oleh sebab itu, maka yang paling penting ditanamkan adalah keyakinan. Keyakinan yang paling penting adalah bahawa innad dina indallahil Islam. Agama yang paling diridai Allah adalah Islam. Dan Islam yang dimaksud pula bukan Islam setakat. Ada setengah orang memahami Islam ni hanya 3 saja: lahir, nikah, mati. Itulah Islam. Lahir berkumpul-kumpul potong kambing akikah, nikah kumpul-kumpul ramai-ramai potong kambing walimah, lahir kumpul-kumpul lepas makan kambing datang darah tinggi mati takziah. Bukan itu Islam. Islam adalah bagaimana cara kita menjalani hidup, dari mulai terjaga pagi, subuh terbuka mata, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, sampailah kita menutup mata, bismika Allahumma ahya wa amut. Dari mulai melangkahkan kaki, bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah, sampailah bagaimana cara makan, bagaimana berniaga, bagaimana berjual beli, bagaimana mati, bagaimana menjalani hidup, bagaimana memasukkan manusia ke liang lahat. Maka semua cara, kalau ada lalat masuk ke tempat air minum, idza walagha az-zubab, idza dakhala az-zubabu fi ina, idza waqa'a az-zubabu fi ina'i ahadikum, kalau masuk lalat ke tempat air minum kamu, falyughmisha, maka celupkanlah. Fa inna fi ihda jinahihi da'an, kerana salah satu sayapnya ada mengandungi penyakit bakteria kuman, wa fil ukhra syifaan, dan satu sayap lagi ada pula mengandungi ubat penawar dari penyakit itu. Apa maknanya? Kalau lalat masuk ke tempat air minum pun diatur, diajarkan bagaimana cara mengatasinya dalam Islam, apalagi cara kita menjalani hidup secara am.
Maka apa kata Allah? Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, udkhulu fis silmi, masuklah kamu ke dalam Islam secara kafah, secara total, secara semuanya mesti dengan cara Islam. Umat Islam dijauhkan dari Islam. Sebab kalau umat Islam ini tetap berpegang kepada Islam, dia akan menang, dia akan berkuasa di atas muka bumi Allah. Maka bagaimana supaya umat Islam ini lemah? Jauhkan dia dari Islam. Maka datanglah Zuimar datang ke makam Salahuddin Al-Ayyubi. Dia pijakkan kakinya ke atas makam Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin, berperang kita dengan meriam, berperang kita dengan pedang, kamu menang dan kami kalah. Lalu dia patahkan pedang itu di atas makam Salahuddin. Hari ini kita tidak lagi berperang dengan pedang Salahuddin, tapi kita berperang dengan cara yang lain. Brainwash, cuci, dibasuh otak manusia ini dengan tulisan, dengan tontonan, dengan buku, dengan television, dengan style hidup zaman moden. Lalu kemudian anak-anak kita mulai dialihkan pandangan dia bahwa ada yang lebih baik daripada Islam. Islam hanyalah masa lalu saja. Islam memang hebat dulu masa Bani Abbasiyah, Umayyah, tapi sekarang zaman moden, Islam tak layak lagi untuk tampil ke hadapan manusia masa akan datang. Ditanamkan ke dalam diri dia bahwa Islam ini hanya kenangan-kenangan masa silam saja. Oleh sebab itu yang paling penting ditanamkan adalah keyakinan bahwa al-Islamu ya'lu, Islam tinggi, wala yu'la alaih, tak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Bagaimana cara menjauhkan umat ini dari Islam? Yang pertama, jauhkan dari huruf Arab. Maka tiada lagi digunakan. Sebodoh-bodohnya, sebodoh-bodoh orang Melayu dulu, tidak akan mungkin dia tak boleh membaca Quran. Pasti dia boleh baca Quran. Sebab apa? Sebab dia guna huruf Jawi. Bagaimana cara menjauhkan umat ini dari Quran? Lepaskan dia dari huruf-huruf Al-Quran. Akhirnya dia tidak akan boleh membaca Al-Quran. Kalaupun dia baca Quran, dia sudah kehilangan rohnya. Dia hanya jasadnya saja. Manusia ini kalau hanya jasad tanpa roh, dia bangkai. Maka oleh sebab itu ada roh, ada jasad. Di mana ada rohnya? Ketika dia baca huruf-huruf Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada idgham, ada ikhfa, ada qalqalah, ada mad, ada panjang, ada pendek, ada tahan nafas. Maka secara psikologik, orang membaca Al-Quran itu menghilangkan stres, menghilangkan depression, membuat semangat, mengalirkan semuanya, otak-otak dia bekerja semuanya. Oleh sebab itu maka umat Islam ini mesti dijauhkan. Kalaupun dia membaca Quran, hanya dia baca tarjamahnya saja, makna-maknanya saja, dia sudah mulai jauh dari Quran. Selepas dia jauh daripada Quran, maka dijauhkan lagi dia daripada hukum hakam yang ada di dalam Quran itu. Quran hanya bercerita tentang akhlak saja. Marilah kita berbuat baik, marilah kita berbaik-baik kepada manusia, marilah kita. Tapi ketika bercerita tentang yang lebih daripada itu, maka dikatakan ini tak lagi bersesuaian dengan zaman sekarang. Setelah umat ini lepas daripada Al-Quran, maka dia pun akan semakin jauh daripada Quran. Itulah yang disebutkan sayati zamanun ala ummati, akan datang kepada umatku ini nanti, kata Nabi SAW, ada masanya, suatu zaman, la yabqa minal islami illa ismuh, Islam hanya tinggal namanya saja. Wala minal qur'ani illa rasmuh, Quran hanya tinggal tulisannya saja. Wala minal qur'ani illa rasmuh, Quran memang dibaca, Quran memang ditulis, tapi tidak lagi diamalkan secara semua isinya. Lalu kemudian yang paling menakutkan, wa masajiduhum amirah, masjidnya pula banyak, besar, mewah, megah, cantik. Wa hiya kharabun minal huda, tapi tidak lagi ada hidayah di dalamnya. Dia hanya setakat untuk menyombongkan diri, untuk menunjukkan ini punya si fulan, ini kehebatan si fulan, tapi tidak lagi di dalamnya menabarkan kedamaian. Dulu orang bila dia susah hati, masuk ke masjid, hati dia tenang. Dulu kalau ada orang stres,
susah masuk ke dalam masjid karena masjid mendatangkan kedamaian. Hari ini di dalam masjid pula dibangkitkan khilafiyah sehingga orang bangkit kemarahannya di dalam masjid dan marahnya kepada sesama orang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dulu orang marah melihat orang tak Islam, lalu kemudian dia berjihad, dia islamkan, bersyahadat. Sekarang orang marah kepada orang yang sudah Islam lalu mengkafirkan yang sudah bersyahadat. La haula wala quwata illa billah. Akhirnya datanglah seorang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mata sa'ah?" Bila hari kiamat ini ya Rasulullah? Nabi tak jawab. Nabi tanya balik, "Ma'adat talaha?" Apa yang sudah engkau siapkan untuk hari kiamat itu? Kata dia, "Hubbullah wa rasuluh." Hubbullah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, wa rasulih, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup. Kalau kau cinta kepada Allah, kau cinta kepada Rasulullah, maka kau akan berkurban. Kerana cinta pasti memerlukan pengorbanan. Kalau kau cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cukup. Karena kalau kau cinta kepada Allah, kau pasti akan ingat Allah. Kerana orang pasti mengingat siapa yang dia cintai. Lalu kemudian di masa yang lain datang pula seseorang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mata sa'ah?" Bila hari kiamat itu wahai Rasulullah? Nabi terus saja membagikan tazkirah sehingga selesai tazkirahnya dia tanya, "Manis sa'il?" Siapa yang bertanya tadi? Sahabat itu pun mengaku, "Aku yang bertanya ya Rasulullah." Apa kata Rasulullah SAW? "Idza wussilal amru ila ghairi ahlihi." Kalau suatu perkara diberikan kepada orang yang tiada kepakaran di dalamnya, dia bukan ahlinya, fantaziris sa'ah, maka tunggulah hari kiamat. Hancurlah dunia. Kalau sudah dipegang oleh orang yang tidak amanah, yang tidak ada keahlian kepakaran dalam membina, tapi dia tetap juga merasa berhak, kata Nabi SAW, fantaziris sa'ah, tunggulah sa'ah, hari kiamat. Tapi hari kiamat yang sebenarnya tiada yang tahu kecuali Allah. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka bertanya kepadamu hari kiamat itu bila terjadi. Qul, katakan ya Muhammad, la ya'lamuha illahu, tak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Adapun Allah bercerita tentang tanda-tandanya supaya kita bersiap-siap. Bersiap bukan mesti kita cari tarikhnya, tahunnya. Yang perlu kita siapkan adalah bagaimana anak-anak cucu kita di masa akan datang masih tetap solat berjamaah. Tiada lain kita wariskan kepada mereka ilmu tentang Islam, bahwa mereka akan menjadi lawyer, mereka akan menjadi akuntan, mereka akan menjadi pemimpin, mereka akan menjadi jenderal, mereka akan menjadi orang penting di dunia ini. Memanglah itu penting, tapi yang paling penting dari semuanya adalah bagaimana ditanamkan ke dalam dirinya keyakinan bahwa dia akan mati, selepas mati dia akan hidup lagi, dan manakala dia hidup dia akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Wahai anakku, nanti kau akan mati, selepas mati itu kau akan hidup lagi, dan selepas itu nanti kau akan ditanya Allah Subhanahu wa taala. Inna sam'a, pendengaran engkau, wal basar, pandangan engkau, wal fuad, hati engkau, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semuanya akan disoal. Kemana telinga kau gunakan, kemana mata kau pandangkan, kemana hati kau renungkan, kemana akal kau fikirkan. Saat itu wahai anakku, mulut engkau tak boleh menjawab. Mengapa? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut terkunci. Wa tukallimuna aydihim, tangan yang akan berbicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi. Saat itu nanti wahai anakku, aku pun tak boleh menolong engkau, engkau pun tak boleh menolong aku. Yauma yafirrul mar'u min akhi, hari itu saudara kandung engkau, adik-beradik, maka engkau pun tak boleh menolong adikmu, adikmu pun tak dapat menolong engkau. Selamatkanlah diri kalian masing-masing dengan amal ibadah. Itu yang mesti kita sampaikan kepada anak cucu kita, bukan yang kita sampaikan nanti bila aku mati maka kau buatlah seperti ini. Maka itu semua, banyak orang terlampau khawatir tentang apa yang akan dia makan selepas kita mati. Apa beza kita dengan orang jahiliyah dulu? Orang jahiliyah dulu bezanya, sebelum lahir sudah dia bunuh duluan, selepas lahir dia ambil tanah, dia kubur hidup-hidup di dalam pasir. Maka apa kata Allah? Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin
qutilat. Anak-anak yang dulu dikubur hidup-hidup itu nanti akan ditanya, sebab dosa apa kamu dibunuh oleh bapa kamu? Mereka dibunuh hanya kerana takut anak itu makan bersama mereka. La taqtulu auladakum khasyata imlaq. Jangan kau bunuh anakmu hanya kerana kau takut mereka makan bersama kamu. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami yang memberi mereka makan. Nahnu narzuquhum. Kami memberi mereka wa iyyakum. Jangankan makan mereka, makan kamu pun kami juga yang memberi, kata Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak nasi yang sudah dipegang akan disuap, tak jadi disuap oleh sebab yang lain-lain. Sebab apa? Sebab kuasa di tangan Allah. Sebab kuasa pada kuasa Allah, qudrat dan iradat milik Allah. Dia pinjamkan kejap kepada kita supaya kita dapat beramal soleh, beribadah. Faman kana yarju liqa rabbih, siapa yang berharap berjumpa dengan Allah, falyamal amalan salihah. Bekal yang dia bawa tak banyak. Yang pertama, amalan salihah, amal soleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan tidak syirik dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab banyak juga orang yang beramal soleh tapi syirik. Bagaimana kalau ada orang beramal soleh tapi syirik? La in asyrakta, kalau kau syirik ya Muhammad, la yahbatanna amaluka, maka semua amal engkau gugur, tak dapat satu pun kau bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang menyembah selain daripada Allah, maka dia akan disuruh Allah, kamu cari Isa, minta balasan amalmu kepada Isa. Kata Allah kepada Nasrani, kamu cari Uzair, minta balasan amalmu kepada Uzair. Kata Allah kepada orang Yahudi, idhabu ila man turauna ilaih. Adapun kamu yang beramal kerana manusia, kerana berharap balasan pujian mereka, cari balasan amalmu kepada manusia. Makanya yang paling penting dalam hidup ini adalah tauhid, la ilaha illallah. La ilaha, tiada yang benar-benar disembah kecuali Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. La ilaha, la mahbuba bihaqqin illallah. Tiada yang benar-benar dicinta kecuali Allah. La ilaha, la mawjuda bihaqqin illallah. Tiada yang mawjud sebenar-benar ada kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita ada kerana diadakan oleh Allah. Kita ada batasnya, kita nanti dibuat tiada oleh Allah. Tapi Allah Subhanahu wa taala huwal awwalu wal akhiru. Dia yang pertama, dia yang terakhir. Bukan makna dia terakhir dia berakhir. Huwal awwalu, dia pertama, sebelum ada makhluk siapapun dia sudah ada. Huwal akhiru, bukan maknanya dia terakhir, semuanya berakhir, mati, hancur, tapi dia tetap ada. Walaupun semuanya sudah ada, tapi dia akan berakhir dengan tiada, dan dia tetap ada. Wajibul wujud. Maka itulah yang kita tanamkan. Kalau tidak itu keyakinan mereka, mereka akan hanyut dengan arus dunia yang begitu kencang. Ombaknya kuat, anginnya kencang, karangnya tajam. Kita takut kapal pecah di tengah pelayaran, tak sampai ke pulau harapan. Oleh sebab itu, khawatir tiada meninggalkan harta. Memang Nabi katakan, jangan sampai tinggalkan anak cucumu dalam keadaan miskin. Antada awarasataka aghniya, kau tinggalkan anak keturunanmu dalam keadaan kaya-kaya, khairun, baik, min antada'ahum alatan, daripada kau tinggalkan mereka dalam keadaan miskin, susah melarat, yatakaffafuna 'alan nas, meminta-minta kepada orang lain. Tak boleh. Kita mengajarkan mereka al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Yang memberi, yang membagi, yang menolong lebih baik daripada yang diberi, yang ditolong. Itu kita ajarkan kepada mereka. Tapi mereka hanyut mencari dunia lalu melupakan akhirat. Maka sesungguhnya kerugian yang amat nyata. Innal insana lafi khusr. Semua yang hidup ini rugi. Yang untung hanya 3 saja. Illal ladzina amanu, beriman, wa amilus salihati, beramal soleh. Selepas dia beriman, percaya bahawa dia ditolong Allah, bahawa selepas mati dia akan menghadap Allah, bahawa bekal semuanya dia siapkan untuk negeri yang kekal abadi bersama Allah. Lalu kemudian selepas itu dia tidak selamat sendiri, tapi dia selamatkan juga orang lain. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Orang-orang yang istiqamah, apa janji Allah?
alladzina qalu rabbuna Allah. Dalam masa senang dia berkata Allah, dalam masa susah dia berkata Allah, dalam masa sihat dia katakan Allah, dalam masa sakit pun dia katakan Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Orang yang istiqamah Allah turunkan malaikat. Bila? Saat akan sakratul maut, saat akan pergi meninggalkan dunia, disitulah turun malaikat menguatkan hatinya. Apa kata malaikat? Alla takhafu, jangan kau takut. Wala tahzanu, jangan kau sedih. Rupa-rupanya orang yang akan mati itu dalam hatinya ada dua perasaan. Yang pertama takut, yang kedua sedih. Takut meniti titian siratal mustaqim, takut tak selamat dari azab mungkar nakir, takut nanti masuk neraka jahanam, takut sakit sakratul maut, sedih meninggalkan anak, sedih meninggalkan rumah, sedih meninggalkan sedih. Maka manakala dalam hati itu ada takut dan sedih, datang malaikat. Apa kata malaikat? Alla taqafu, jangan kau takut. Takut pun hilang. Datang sedih. Wala tahzanu, jangan kau sedih. Takut hilang, sedih pun hilang, hati hampa kosong. Maka saat itu apa kata malaikat? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Berbahagialah engkau kerana engkau mati dalam keadaan husnul khatimah menghadap Allah, mendapatkan surga yang dijanjikan Allah. Lalu kemudian malaikat membukakan sayapnya. Malaikat itu makhluk bersayap. Dalam Quran disebut uli ajnihatin, bersayap, mathna 2 sayap, wa thulatha 3 sayap, wa ruba' 4 sayap. Kalau dia bukakan sayapnya ke timur ke barat, tertutup dunia. Tapi karena Allah Maha Kasih dan sayang, tak dinampakkan Allah dalam bentuk physically, hanya cahaya saja. Malaikat itu terbuat dari nur, dari cahaya, sedangkan setan itu terbuat dari nar, dari api. Itulah makanya malam Lailatul Qadar, ciri daripada malam Lailatul Qadar, waktu pagi matahari terbit redup. Kenapa matahari redup? Sebab matahari kalah cahayanya dengan naiknya cahaya-cahaya para malaikat. Tala'al badru alaina fakhtafat minhul buduru. Kalau sudah datang bulan purnama, maka bintang ke bintang pun tak nampak cahayanya. Apa maknanya? Kalau sudah datang bulan purnama, malaikat-malaikat turun, maka cahaya matahari pun menjadi redup. Kalau sudah datang bulan purnama, cahaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakhtafat minhul buduru, maka semua yang bercahaya pun menjadi redup karena saking hebatnya cahaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu maka selepas malaikat berkata jangan kau takut, jangan kau cemas kerana Allah menolong engkau, nampak jenazah itu melelehkan air mata. Kenapa dia melelehkan air mata? Karena yang lain tak dapat lagi memberikan respon. Bila kita berjumpa dengan orang, dia tersenyum. Bila kita berjumpa dengan orang, dia ulurkan tangan ingin bersalaman. Tapi orang yang akan sakaratul maut tak lagi dapat menampakkan senyum pun tak nampak, untuk mengelurkan tangan pun tak mampu, lidah berkata pun sudah mulai keluh, lidah memendek menarik ke dalam, yang nampak hanya anak lidah. Saat itulah orang berbisik ke telinga dia, la ilaha illallah, laqinu mautakum, talqinkan orang yang akan sakaratul maut dengan membisikkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengumuman kutipan derma kuliah subuh 9 hari bulan Februari. Dengan ini dilancarkan kutipan derma untuk membaiki bumbung Masjid Padang Mengkuang bocor, memerlukan kos pembaikan Rp11.000. Ini lebih sedih lagi daripada nak mati tadi. Lebih pada kutipan derma pagi ini akan dimasukkan ke dalam tabung pembangunan masjid. Diminta petugas dapat memulakan. Inilah yang boleh menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lain daripada ini hilang, tinggal. Tapi bumbung masjid yang kita tolong daripada bocor, inilah yang menerangkan kubur kita, melapangkan alam barzah kita. Adapun yang lain akan dibagi-bagi oleh anak cucu kita. Mereka bagi-bagi habis semuanya. Jangankan tanah kita, jangankan emas kita, jangankan uang kita, baju-baju kita pun mereka bagikan habis semuanya. Kalau yang baik-baik mereka bagikan, yang buruk-buruk mereka gunting habis semuanya, tak bersisa walau sedikit pun. Tapi kalau pernah kita bagikan ke masjid, ke surau, ke tahfiz Quran, ke fakir, ke miskin, ke yatim, itu sajalah yang dapat menolong, menetes. Idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a, putus
Jauh berjalan banyak ditengok, lama hidup banyak dirasa. Manakala kita tengok di tepi sungai, orang menunjuk, itu ustaz rumah besar dulu, itu rumah orang kaya dulu, itu rumah orang hebat dulu. Mana dia sekarang? Sudah mati dimakan cacing tanah. Itu dulu orang yang masyhur populer dulu, hari ini hanya tinggal namanya saja yang disebut-sebut orang. Habis, semuanya akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yang kekal abadi hanyalah iman dan amal soleh. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang istiqamah dalam iman dan amal soleh ini, insyaallah. Malam tadi dimaklumkan Ustaz Abdul Somad tazkirah sebelum subuh, sebab pukul 5, pukul 6 kurang 10 Ustaz mesti ke airport kerana jadual penerbangan ke KLIA berubah. Dalam pikiran saya, siapalah yang nak datang tazkirah sebelum subuh ni? Rupa-rupanya saya sudah suuzon pada masyarakat jamaah Masjid Padang Mengkuang. Saya datang macam sembahyang Jumat. Dulu ada orang berkata, kalau solat subuh sudah macam solat Jumat, maknanya tak lama lagi Palestin akan merdeka dari Israel. Itu solat subuh. Ini belum lagi solat subuh, udah macam solat Jumat. Nampaknya tak lama lagi Palestin akan merdeka. Kalau Allah sudah mendatangkan pertolongannya, Israel itu bukan mati sebab orang Islam. Tengoklah pertolongan Allah. Orang mati bukan sebab kita mengangkat senjata, mengangkat pedang, mengangkat tombak, mengangkat panah. Kita tak ada angkat apa-apa, orang mati bertumbangan. Dia kirimkan saja corona, selesai. Belum lagi Corolla datang. Oleh sebab itu maka intan surullah, kau tolong saja agama Allah ini, yansurkum, maka dia akan menolong kamu. Saya amat sangat mohon maaf, beribu maaf, sebab kalau tidak minta maaf di akhirat susah. Saya tidak mengada-ngada, bukan pula meremehkan Masjid Padang Mengkuang, na'udzubillah, tidak. Ini hanya sebab penerbangan pesawat saja. Sebab Abdul Somad belum punya private pesawat lagi. Kita masih tumpang pesawat orang lain lagi. Mudah-mudahan jamaah Padang Mengkuang memberikan maaf, beribu maaf, insyaAllah. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah. Ala hazihin niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Selamatkan kami dan anak cucu kami dalam agama beraliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mu'afiatan fil jasad, sehatkan badan kami jauh dari segala penyakit supaya kami boleh beribadah. Wa ziyadatan fil ilmi, tambahkan ilmu kami supaya dengan ilmu itu benarlah amal kami menurut Quran dan Sunnah. Wa barakatan fil rizqi, berikan berkah rezeki kami supaya dengan rezeki yang berkah itu dapat kami berwakaf, berinfak dan bersedekah serta berhaji ke Baitullah. Wa taubatan qablal maut, beri kami taubat sebelum mati kerana kami banyak silap salah dan dosa. Wa rahmatan indal maut, berikan rahmat ketika mati sebab kami jauh daripada rahmatmu kalau bukan kerana ridhamu ya Allah. Wa maghfiratan ba'dal maut, berikan kami ampunan selepas mati kerana kami tak ingin masuk dalam neraka jahannammu menerima azabmu ya Allah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, ringankan kami manakala melalui sakaratul maut, karena sakaratul maut itulah yang paling menyakitkan dalam hidup, seperti kambing yang dikuliti hidup-hidup, seperti tebasan pedang di tempat sama beratus kali. Maka ringankan manakala roh keluar dari jasad kami ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali walidina, ayah ibu kami, wali masyaikhina, tuan-tuan guru kami, wali man hadarana, semua hadir yang hadir di majlis ini ya Allah, ampunkanlah silap salah dan dosanya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu
minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.